I take the time to cut them off, I need her. I know how to make a girl go crazy. When you treat her like you're number one baby. Put my bitches on, yeah, you want jet skis. Put your ice on, I say, that's me. No, baby, your collection wants. Hi vlog! Welcome to my show! Ops guys! Choy, among bato ka na, maglin kami sa mga kapilya guys. Gusto ko na makano para festa ini ka May 20! Ano, halipin mo lang kisag mga naong ha! Gina, sugod na ta! Pampagod pads! Yay! Naglaw kayo mo! Yay! Kaya lang! Ibili na, sinila sa inyo? Sige na, oy! Gina, sugod na! Ay! Okay! Ito ang buhat mo karoon ha, kay mag-impute sa ito ang mga birhin. Ibili na yung... Tara! Kakangkat ko. Ate Yu, Ayo, ako Tina. Game! Iba to, hindi pa rin. Atong kalingawan karon. Bingo! Kami ba? Pamilya gawat. Bukan pamilya gawat na. Lo. Oh, mana itong kalingawan karon ha? Atong sugod-sugod. Hi guys, thank you for watching.
mga check na pe. Mao na mo nalimpyo. Yay! Ama choy kana wala kami patugwa kay di mapide amo gibutang lang kanang tanom lang nang mami sa mga sinigang na tiya na tsaka salamat kay sa tanom niya. Shout out to tsaka kan Fidel. Sabi na kan sa jar. O sa Diyos si Chukelben o si Chalona ana sa gawas. Yay! Hi mga choy kanang kami ang Cuizon Brothers of please click the subscribe and ring the bell. Shout out sa tanang silingan! Yay! Happy so good! Ay, kalimut na. Ay, kalimut sa snacks! Yay! Kanibani! Only try to check up. Mama is feel like a bad boy. Relationship with all my bitches, yeah. I need to cut some up on my need her. I got some bad things I want to myself. Gotta take the time to cut them off, I need her. I know how to make a girl go crazy. When you treat her like your number one baby. Put my bitches on, got me on you jet skis. Put your